Chwng onek bo bai 9 bosor rok omo hai rok wng khna, emne khe. Hinkhe 9 bosorni bisingo bo tabuk iko je ani rang chaui yokui iko omo hai khe duka ri kwlang kha ta, chwng nok milwi tangmani no, hinkhe ani bo rang prai thangkha, hinkhe tabuk nok paimani ulo bo tei oino bwrwi bai iko chaswmai ta omo hai. Hinkhe saimankha, saimankha, onek saimankha, saimanwi no ang bono omo hai tongmung tangdi rokni saka. Hinkhe bo wngya, wngliya hinwi sao. Hinkhe bises khai hinkhe bini bwta jemon tabuk o bihik kharjaknai Komla Kiron ni Tripura sanai, bo bwta bwta hinwi sao. O bwrwini bwta ta je ta kharnai bwrwini bwta hinta bor bwta bahar hwnwi thokaio. May mas ni 4 tarikgo o bwrwino bo khar tuna naikha, hinkhe aphuru bwsai bo gosika do angno o bwrwini bwsai hinwi ano call khai sahoro. Ang wtwi wtwi wng tongkha, ani bwrwi kwmajak nogo, Ram Kumar bai da thang hinwi ano kisa nwng sai de mani su hinkhe. Tabukni o jora sikla sikli rok hinkhe chupchap susto santi khe uansuk laijak ani kwpalo bomtwi borok bai ma kaijakno hinwi. Phiyaba baksa nukhungni kaijak borok rok hinkhe bihiya lupcha barwi bathroom ma se swi hai khe buini bihik buini bwsai bai swlai thulaijak tongmani se nukjak sio. So phaidi khe chwng tini norok khoroksa bihiya lupcha bwrwi lobi Ram Kumar Debbarmani kok sai khwnarnai sudu amswk simiya o bakpar chwla Ram Kumar Debbarma bini sak motok tongna bagwi nijini bihik tei bwsa khoroktamno sudu yakarwi khibi kwlangkha bini a L motokjakma bagwi. Yagulo tei khoroksa bwrwi sikili bai hamjagwi kaijana kok rwui logi baksa tongmang 9 years hai khe ba 9 bosor tongkha. A 9 bosorni bisingono bwrwini yago rang 3 lakh kahai nawi bo chakha nok tangna bagwi i bakpar chwla musuk Ram Kumar Debbarma. Phiya ba amswk sal jorani ulo tabuk second bwrwi bai kaijana jora phai phuru khe o chwla Ram Kumar Debbarma haino hai tei khoroksa buini bihik Bina Sangma mungwi bwrwi bai phone call khai kok samang hamchwlai thangkha. A bagwi i lupcha bihiya Ram Kumar Debbarma second bihikno yakarwi tabuk khe bwsa khoroktamni buma Bina Sangmano twlangwi khar thangkha. I lupcha bihiya musuk Ram Kumar Debbarma. Tei Ram Kumar Debbarma bai Bina Sangma bahai khe puila hamchwlai tongkha, amono sana thangkhe bwrwi Bina Sangma sakno sikili gosiwi Ram Kumar Debbarma bai hamchwgwi tongo. Tei Bina Sangma original bwsai Komla Kiron Tripura hinkhe Binani bwta hinsao Ram Kumar Debbarma bai kok sai tonglaima jorao. Amo haikheno Bina Sangma bai Komla Kiron Tripura khoroknwi miliwi Ram Kumar Debbarmani yago chalak hamjagwi rang chai tongkha. Amono teibo direct kok bai sana thangkhe bihik Bina Sangma bai bwsai Komla Kiron Tripura miliwi phatar hasteo tongnai Ram Kumar Debbarmani aro rang chalai tongkha. Amo kahai jora Ram Kumar Debbarma bo lupcha bihiya hinkhe ba a lapsano mana bagwi rang burung se khe burung rohorwino tongo. Ba tabuk paithago hinkhe Bina Sangma kubui kubuino buini bwsai Ram Kumar Debbarmano eba khe rang rohorwi tongnai Ram Kumar Debbarmano rangni lobi rangni kobor wngwi hamjagwi a Ram Kumar Debbarma baino kharwi thanglaikha. Sudu aswk simiya tabuk watwi jora bihiya jwkma Bina Sangma bai lupcha bihiya Ram Kumar Debbarma hinkhe tung tungkhe yakung boksalai kwbagwi chini video nailai chepak wng tongtwi khna kini musuk rok. Lupcha bihiya Ram Kumar Debbarma puila khoroksa bwrwi bai kaijagwi bwsa khoroktham manwi phano kagwi rikha. Yagulo second bwrwi eba bwrwi sikil bai hamjagwi tongwi chai 9 bosor tongmani bisingo nok tana bagwi rang 3 lakh chawi paikha. Tei tabuk hinkhe bwsa khoroktamni buma bwrwi kwtal Bina Sangmano se twlangwi kharwi thangso i chwla bakpar Ram Kumar Debbarma. Tei last ni bwrwi Bina Sangma bo je bihiya wngna nogo bwsai tongo, bwsa kwlwi khoroktham tongo. Amoni ulo phano je bini a sakni motok jamani control khaimaya wngwi buini bwsai bai tabuk A to Z class khaijagwi tongkha watwi sek sek khe chapek Bina Sangma. Amo kahai bihiya bai lupchano tei tam sana hwno. Yang chwla Ram Kumar Debbarma bo ekdom lupcha, puilani bihik tongo, bwsa khoroktham tongo. Second o bahaino tei khoroksa bwrwi najaokha, amswk bai wngjakliya. Yagulo khe bwsa khorokthamni bumano se twiwi hamjagwi kharwi thang naiso. Tei o bwrwi Bina Sangma bo je lupcha bihiya nogo bwsai tongo. Amoni swkang bo tin bar kharjak alka chwla kwtal bai. Aro bahaino sak motok sini motok tongbai olo bwsai tisa phaikha. Tei bwsa khoroktham manma olo phano se tabuk hinkhe buini bwsai baino rangni lobi, rangni kobor wngwi thang paijaokha Bina Sangma bo. Amswk da bihiya lupcha ba onek wana kahai si. So phaidi khe i chwla Ram Kumar Debbarmani second bihik bwrwi sikili amono twi tamo kok saka khwnai naino. Mane chwla Ram Kumar Debbarmani tomung chamungno teibo kaham khe second bwrwi eba khe second bihikni khuktwino khwnai teibo swrai swrai khe sai manlaino. But amo kahai bakpar chwla le keboni life o ta manthung, because bo puilani bihikno se yakarwi bwsa khoroktamno khibi kwlai mano hinkhe ulni jora bo kaham wngnai hinwi tamo guarantee tongba hai de ba? Iko amo hai guarantee kwrwini bagwino puilani bihikno bo yakarkha, second bwrwino bo yakarkha, tabuk hinkhe bwsa khoroktamni buma bina samano twlangwi kharmani, amono bo haino bwskang jora sure yakarnai tongwi chawi bwtwi nwng paikhe tei tamo tongba. So, khwnawi naidi hinkhe second bihik Ram Kumar Debbarmani bagwi tamo kok sakha amorok. Hello. Hello. O ko tamo nini kok khwnamani nini chwla nono tamo mane yakar kwlango hwn khwnao ta. Man bomo hai haino abo. Tabuk khe ang khe to omo hai naiman khe ko je Ram Kumar bai to ang relationship o tongo, bo bai kaijak laiya kho emne khe. Bumung tamo? Chwlani bumung khe Ram Kumar Debbarma. Oh, tamo bahai sir bo bai nwng puila bahai tamo laimani? Puila khe chwng khe to bo ano chwng agi o ko bo bai mane khe chwng baira o chwng rang ajina hinwi phailaikha. Rang ajiwi kwnwi logi baksa khe phaikha bo bai. Hinkhe phaimani yagulo chwng onek bo bai 9 bosor rok omo hai rok wngkhwna emne khe. Hinkhe 9 bosorni bisingo bo tabuk iko je ani rang chawi yokwi iko omo hai khe duka ri kwlangkha ta, chwng nok milwi tangmani no, hinkhe ani bo rang pwrai thangkha, hinkhe tabuk nok paimani ulo bo tei oino bwrwi bai iko chaswbai ta omo hai. Hinkhe ayang ko je a tei khoroksa bwrwi bai choli tongmani amorok khe buphuru simi rong khna nini idea mote? Amo wnglaimani hinkhe ko October ni hoite wngo ni sao ta. Aphuru thanai masni, ang saimiya, aphuru kisa kisa jana mankha, hinkhe borok bai tongnai borok bo ano saka, sabo ang bono swngkha borokni kok baino, hinkhe bo gosiya ta, nwng bini kokno khwnai tongdi, hai tongdi, omo somok sao ta. Hinkhe bini oro onek kisa waiting rok mano, waiting mamani to bo borok gosinai ba, hinkhe ani phone rok call receive khaiya rok, nwng 10 bar khe, 10 bar phone call khaidi receive khaiya ta. Hinkhe saimankha, saimankha, onek saimankha, saimanwi no ang bono omo hai tong tangdi rokni saka. Hinkhe bo wngliya hinwi sao. Hinkhe January o ang nogo thangwi phaijak, hinkhe opore ang nogo thangmani pore taisa Bangalore back khai phaikha, hinkhe bo aphuru sao, ang muti muti kisa bejal wngwi tongkha, o bwrwino swswk rang chalogwi. Hinkhe o rang to tabuk chwng kwnwi kha baksa mili tongwi khe o rang haino phaio hinwi sao ta bo. Bo o rangno chaiba bwswk khamanai hinwi, hinkhe jo thik ase hinwi ang kaisa bono accept khaikha. Hinkhe khaimani pore bo mane khe bo bini chayano gosiya omo hai kok ta jorao. Bini chayano gosiya. Bini chayano khe ekta phano se gosiya bo. Mane o a bwrwino rang rohorwi tono hwn sama se. Amo gosiya bo. Hinkhe ulo khe gosika, din salsa khe gosika, 75,000 rang chalokjak hinwi ta. Oh. 75,000 rang choli. O mas, January ses rogo wngkhwna, January 1 tarik da 2 tarik o sao bo. January da wngkha, January ya February wngkha, February maso. February maso sao bo, kok ang swswk rang chalokjak, bejal wngwi thangkha hinwi sao. Hinkhe ang to already bwkha baijak no, agi se bwkha baijak, hinkhe ang le bono bisas khaiwi haikhe nok huk tangwi tongo, rang rohoi tongo mas mas bono. Hinkhe already ani bwkha baijak, hinkhe o kok khwnai khe to tobo wngkha, hinkhe to thik ase, jengmani wngkha hinwi ang kaisa bono mane miliwi tongkha ta. Hinkhe milimani pore khe bo khogwi si, iko omo hai wngwi thangkha, hinkhe tabuk khe buini bihikno twi kharwi. Mane khe je bwrwino rang ri chalok tongo, a bwrwino ta twi kharkha ma khe? O bwrwino twi kharkha, Mongolbar o twi kharphu bo, yango ang khe to tabuk phano baire o nokho, Bangalore nokho, hinkhe bo ano sab saya kharwi no thango ta. Hinkhe a jora rok khe nwng a bwrwini number rok ma man, kok rok Number mankha, din salsa number mankha, ang buini yang tei number mamani bisingo kok saka, kok samani pore o bwrwi bo kunu saya do, bisas khaya, bo to already bwsa maktham gwnang o bwrwi, hinkhe ang saka, ko tei se buini songsarno omo hai ta khaidi hinwi saka, samani pore bo bisas khaya, proof rok tongni sungo nini oro. Kaijakmani proof rok tongni sungo ta. Hinkhe tong proof nangna sa ang bo bai relationship o 9 bosor o kai tongkha. Hinkhe amo tei proof nango hai jani saka. Hinkhe bisas khai hinkhe bini bwta jemon tabuk o bihik kharjaknai Komla Kiron ni Tripura sanai. Bo bwta bwta hinwi sao. O bwrwini bwta ta je ta kharnai bwrwini bwta hinta bor bwta bahar ni thokaio. Hinkhe ang onek saka. Onek saka, samani bisingo bo ang photo bo rohorkha o bwrwino. Photo rohor bai kunu wngya, ang nasi nanai hinwi sao, oyang o bwrwi bo. Oh, mane khe nwng a bwrwi bai kok saka, tei bini bwsai Komla Kiron Tripura bai bo kok saka. Bo bai bo kok saka. Bo kha phuru bini bwta no sao. Bwta hinwi sao. Hinkhe yang Ramkumar bo, o Ramkumar ta buini bihik twi kharnai bo, bo bo sitwtwi phomjasi omo hai wngwi tongo. Bo bo sai mankha din salsa khe o bwrwi bwsa maktham khoroktham bwsa tongo, kaijak borjak hinwi no sai mankha. Omo hinkhe olai o khwnamani gothona hinkhe bo 4 tarigo already tai bisa khartwi naikhe do bo. Ophuru hinkhe bo Tripura o thaiya, bo o baire tongtwtwi no o bwrwi no kharwi tuna naikhe ta 4 tarigo eko. Tabuk to March, April, May, June, tabuk eko 4 tarigo o mas ta, May mas ni 4 tarigo o bwrwi no bo khar tuna naikhe. Hinkhe ophuru bwsai bo gosika do ang no o bwrwi ni bwsai hinwi ano call khai sahoro. Ang wtwi wtwi wng tongkha, ani bwrwi kwmajak nogo, Ramkumar bai da thang hinwi ano kisa nwng saida mani sugo hinkhe Ramkumar bo orono bwle hinwi sakha, orono bwle bo bai hinwi hinkhe bo din sajak ano swngkha, Ramkumar ni kunu jaiti da tong yang Kumarghat area o hinwi swngkha, hinkhe ang sakha bini dara tongo, Robi Rai tongo hinwi sakha. Hinkhe pore o Robi Rai o bwrwi no ordek jora lama jora lamsogwi naina thangphu. Hinkhe tumani pore o, o bwrwi no hui tonwi rikha. Ticket khe already khaijak no, yang Ramkumar o bwrwi masa, hinkhe o bwrwi ni bwsa khai dui jona ni khoroknwi ni ticket khaijak. Khoroknwi ni ticket khaimani pore manjak kha, manjakmani pore horo no ri rohorkha o bwrwi no, bwsai ni yago ri rohorkha Komla Kiron ni yago no. Hinkhe ophuru bo o bwrwi sapho, ang o chwla bai kharsi thanai jesa khaino norok ano tamo khaimanani hinwi sapho. Mane je nini bwsai je nini logi song ta? Oro je nwng aswk samani bisingtwi wngkha ba bujima ba, a Komla Kiran Tripura bo thikno agi o a bwrwi bai miliwi je nini chwlani yago rang chakha 75,000, 80,000 kahai. Abo January ni last digi o nono a chwla direct sajak hai de ba? Direct saka ta bo, rang aswk chakha hinwi. Aboni yago phano nwng o bwrwino Komla Kiran Tripura ni bihikno call khe saka, ani chwla bai kok ta sadi, chini kwcharo ta kebengwi ta hapdi hinwi. Hingkhe aphuru, Haidi saka. Hingkhe aphuru bwrwi to nana no hinwi saka, hingkhe tei bini bwsai bo ang bini dara bini bwta se hinwi sawi nwng bai kok saka, hai da? Tar mane amswk jora to borok chalak no. Hingkhe jephru, tabuk jephru May mas phaio, o ayang je bwrwi bai je nini chwla ekdom borok kok sare sare teibo close wngkha, bwkha habwi thangkha. Hingkhe paithago to borok kharnani uansuk laikha hai de ba? Hingkhe a jora khe bwsai je Komla Kiran Tripura jana mankha na bini bihik tabole tei bobo tongwlakha thangnani step nakha hinwi hai da? Abagwi Komla Kiran Tripura nono call khe tabuk khe joto kubui kok saka da. Ang bini bwsaino, ang bini bwsaino ani bihikno je nini chwla bai da thang, nukda nuk. Haino bwle? Haino, haino. Hingkhe nwng khe aphuru swngliya da Komla Kiran Tripura no je nwng to agi o, o bwrwini bwta hinwi se gosiwi sai tongo. Hingkhe ba tabuk khe bahai khe nwng bini bwsai wngkha amtwi rok hinwi. Saka, saka je ani agi bul wngwi thangkha, tabuk mane omo hai sao ta je ani agini bul wngwi thangkha, ang omo hai wngwi mano hinwi uansukmaya hinwi sao ta bo. Omo hai wngwi thangano hinwi. Hingkhe bo bo sao, oro class bisingo bo bo sao, Komla Kiran bo, bo bihikno onek bujok saka ko. Agi bo bihik already tin jona chwla bo kharjak, hingkhe kota onek kisingjak. Hingkhe bo bini bihikno kok khwnari maya, ang sabo rwngya. Ang hingkhe bo sao bisingtwi ang ani bihikno buibo maya, maya, yak tisana rok muchungya rok hinwi sao ta. Hingkhe bo, omoni bisingtwino o bwrwi bo hai khe lai khe ta tobo. Do, abo to bujikha, hamjakma borok to bui manya, yak tisai manya, maya nango. Tang gele bihikni logi o bono logi rwui ang bini bwta se hai re se hinwi teisa kok saui logi rwi tongnang ba. Aro to Amo no ta, oro no bini chaya ta, oro no chaliya ta, bo hai khe logi rwi tongkha, phone rok use khai riya tongkha, hinkhe omo hai wngla khumu ta. Abo no ta. Hinkhe bo sitwtwi se omo hai o lama himri tonwi rwo hinkhe bo. A jora o je kisa misa phano rang to phaikha na mankha na. Hinkhe a jora khe kaham wngkha, bihik kaham wngkha. Tao a bihik bini tongmungno saimanwi bono yakarwi phano thang paikha buini bwsaini logi o. Hinkhe tao bihikno hamya thangkha, a bihikno tabuk hamya chaya sai tongkha. Hinkhe yang tei khaksa je nini hamjakma borok bo tongmung haimano hamya kha ta hai de ba? Tongmung hamya hina ta bini bo. Hinkhe yango already bwrwi tongma ulo phano se amo hai khe buini bihik bwsa makthani bumano hai khe teisa rwtharwi tong tongo. Degli tola thani, Chiranjana call khainai thani, ang ta yang busy. Kok saibi. Than, than, than. Hinkhe je amo haima pore khe nini bwsai bai khe je nini chwla bai khe nwng kunu kok rwma sako na ma salai liya da? Tabuk hi bo bai ang kok ma saya kai tongkha je bo bai ang roibar ni hoite kok ma samani, roibar o 8 tarik je 8 tarik ni hoite kok ma samani, ophuru hoite bo jemon go sogwi kha nogo para sogwi kha hinkhe bo ani number bo joto all busy khiklai ri baikha. Norok amswk 9 bosor bo bai choli tongo hinkhe a chwlani nogo buma bupha takhuk bukhuk khe saide mansa kokrok salaijak de. All saimano bini bai songo tabuk norok je tamo khaini muchung khaidi permission riwo ta. Mane borok bo onek, onek bujokha, borok borokno bujok bo rwswrwngya, hinkhe ba borok bo tabuk norok daito norok je khaini muchungma khaidi ta, o kokno sao. Mane nono logi ri tongma kok ta? Ano no logi ri tongo ta bini family o ba, ha? Nono support khlai tongo ta? Ano support khai tongo ta. Chini borok, norok buini borok le hamya hinmaya, nijini borok se hamya, omo hai kok sao ta bini family ni borok rok. Tamni bwkhakni nwng khai bomo hai nai tao je nini hamjam chwla 9 bosorni chwla se nono omo hai khe yakarwi Ang khai to, emene khe to bo 100 bar kiphil phai phano maaf san phano ang khe to tai miliya, ang bahai khe mili mana ba bini o sobab age bo already chaya, hinkhe ang age bo maaf khaikha, hinkhe tabuk bai se wainiya, ang tei bono bahai khe maaf khai mana ba, hinkhe je jaga manjago bono romwi toni di, hinkhe bono omo hai, omo hai akol ta wngthu, omo hai sarinani no naio ta, hinkhe ani je rang thangmani kisa misa no ang kiphil manani naio ta, je aswk ang 2-3 lakh ani rang thangjak se kam khai ajimani o jaga o. Hinkhe omono odek phano back khai rinani naithu ta bo. Amswk rang khe a chwlani nok tangthani mungma 2-3 lakh thangkha ma hai khe na? Miliwi ani bini bai koi miliwi no ani thangya thangya mane ani 2 lakh le paka thangkha o jaga o. Hwnkhe tei kaisa khnamani je, nini chwla Ram Kumar Debbarma hwnmani, bini bo puila o bwrwi tongo hwnla? Already kaijak se bo bini bwsa se khoroktham, bwsa se sikla sogwi tongkha, 17 bosor rok kai tongkha bini bwsa rok se. Amo khe a bwrwi khe biyangni saiman? O bwrwi khe Jompui ni. Hwnkhe amo bai khe, amo bai kaklai paima pore da nwng bai thang? Amoni, amo, ophuru bo kaklaiya kho do, bo ophuru bo plus bo bwrwi bai tongkho. Tongphuru bo bini bihikno ophuru ano khari tonwi rwo. Mane nogo iko bini bihik bai manjani kirijagwi buini nok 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 khe ano tonwi rwo ta ophuru bo. Hwnkhe aphuru nono khe puila jora khe sikla hinwi sa? Sikla hinwi sao bo ophuru bo. Kaijak hinwi saya. Hinkhe saimankha waisa to waisa nijini sobab to character to saimanai bwle, ekdin to ekdin. Hinkhe saimankha bini toisong oro thangkha, bini toisong twlang khe bini toisong ano sai khna rwkha bini kahini rok. Hinkhe bini baisong bo aphuru khogwi tongo ta bini asol bini baisong bo. Sa saya. Kaisa phano sanai kwrwi. Nijini borok tei borok hai sasinai. Hinkhe aphuru khe o bwrwi, o somoi rogo kaisa media ni kunu chalu wngya kho ta, 2016 rogo ba. Hinkhe o somoi rogo, hinkhe bini bihik bo onek chesta khaikha bono kiphil manani naimani bagwi. Hinkhe bo se haikhe khari rogo tonwi rikha, hinkhe bo bini bihik bo kubuni lama wngkha ta. Hwnkhe tabuk, norok tabuk Tripura tongphuru nwng to saimankha na, bini moisong aro se berai thangphuru hwnkhe to he de ba? A jora to nwng baire o thangya kho na, norok kwnwi no? O jora baire thangya kho ang, nogo no kho. Hwnkhe a jora rogo nwng je nini chwlani Ram Kumar Debbarma ni amo hai tongmung hamya saimani bwsa khoroktham bupha hinwi saimani phano. Mane nwng teisa bini puila bihik bai kok sai nainani kare kare khe kaiya morok naliya da? Mane ang kok sana khe kuno try khailiya, kok sana khe try khailiya, hinkhe ang bo tamo sachinai kuno pala cha manjakliya, hinkhe ba borok bo kakha, hinkhe yang bihik bo je mane wngmani wngkha, bobo bini chwla nangkha, nwng bo kaham khai tong sidi, omo hai khe ang bono aphuru bujogo ta. Mane o puilani bihik no? Yang Ram Kumar no ta. Bobo chwla nakha, hinkhe ba nwng bo tabuk nwng halok kwtal wngkha, hinkhe ba nwng bo kaham khai nini life o thang sidi hinwi saka ta, hinkhe aphuru khe to kaham kaham khai tong tongo, hinkhe jemon ko mo 2025 phaiti phaiti no bo omo hai wngkha ta bini tongmung chaya. Amo borok je sinima khe bahai khe sinlaikha na, nini uansukma mote Facebook, Instagram? Sabo chwng o bwrwi bai da na ang bai da? O ga bwrwi bai da. O bwrwi bai hinkhe ko Facebook twi sinilai pho bo samani ta. Facebook twi sinilai. O bwrwi bo hinkhe Bina Chakma. Bina Chakma. Chakma ya Chakma sina Chakma. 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 Hinkhe borok, bo to, Ram Kumar to already ano bwrwi gwnang saya do, bo sikla hinwi no sao. Bo agi bo bwrwi mak tham najani saimiya. Hinkhe bwrwi maktham, bwrwi bwsa maktham ni saya bo, agi bo puila bo sikla hinwi no sao. Hinkhe tabuk bo ano to bwrwi kwrwi hinwi no sao bo, aphuru bwrwi bai kok saphuru ta. Jemon o Bina Chakma bai kok salai phuru, hinkhe kok salai salai twi hinkhe bo number rok nakha po, number rok nakha hinkhe opore khe iko bwkha hapkha po, hinkhe o bwrwi bo rang sanani suru khaikha hinta. Yang Ramkumar no. Ramkumar no rang sanani hinkhe Ramkumar puila bo bai kok salani pore number rok nawi no puila bo 2000 rang rohorgra kha po. 2000 ni pore aphuru kisa kisa khaiwi, aphuru 10,000, aphuru 5000, omo hai rok kai rohorkha na ta. Hinkhe buino khe sao 1.5 lakh moto rang chalokjak, hinkhe ano khe sao 70-80 hajar hinwi. Hinkhe amono bobo, emene khe ani mote khe chalokjakmani hinkhe to lakh kaisa rok le chalok na. Nok bo 3 bosor wngwi thangkha, bini nok pairi miya. Hinkhe ang bo plus o bisingo no loan bo najak, 60,000, 60,000 loan namani mobile apps no ta. Bono no loan nai rwo ang Ramkumar no ta, nok pai khe painani hinwi ang khe ba bisas se bisas hinwi bono logi song si hinkhe ba sabo bisas khaiya tonai ba. Nang khe kaham kwrwng tongwi nukhung khana uansukha ta? Kaham kwrwng khai chwng iko omo hai khe thangano hinwi ang loan nai rikha ta bono. Bo khe rang hinkhe loan namani bisingo, bo khe omo hai se. Hinkhe bo khe omo hai se tongmung juda se wngwi tongo hinkhe ba o loan je loan nai rang rimani ba joto o bwrwi no se bebak no rohorjak. Nogo 1 taka se rohorya. Bujikha aro je a Bina Sangma bai bwsai Komla Kiran Tripura ni asol chal tang kha ba? Asol chal. A plus hinkhe do Ramkumar ni bo bul tongo, nwng bono nwng logi logi se bwrwi tongo, logi se bwrwi gwnang tongo, nwng bahai khe bono sikla hinwi nwng rang rohornani kok ba nwng. Abono bini bo bul tongo, buini bihik no bini bo, Ramkumar ni bo bwrwi tong tang tei alka bwrwi no amo khe mokol thaiba. Omo no ta. Oro no chaliya ta, hinkhe nwng ta si do thik ase je bul kam khaikha khaikha, next time bo nwng kaham khai, kaham kwrwng khe nini bwrwi bai nwng tongwi thangdi ta, hinkhe bo omo bo nani naiya, ano thokai mang sao, thokai mang sao, o bwrwi bai kok saya, o bwrwi bai kok saya hinwi mang si sao hinkhe. Hinkhe buino buino khe sapo, ang o bwrwi ni ani rang thangmani swk ang bono naiya tong manglak kha hinwi sapo buino buino khai. Hinkhe omo no ta, hinkhe ano. Bo tabuk rang ni bagwi se a bwrwi no wngkho ma kok ta. Hisab kom haino, hisab kom haino do, hisab nwng o bwrwi ni rang kiphilwi nwng nini rang no kaisa back khai nana muchung hinkhe ba do, chwng bai kha baksa khai miliwi mane logi ridi, omo hai kok kwrwi da ba. Aboni ta. Bo o rang no kiphil nana muchung hinkhe jukti khai di ta, nwng logi se bwrwi tongo, nwng nini bihik tongo, bono kok thaisa kaham hamya nwng share khaina ba nwng bono kunu share khaima kwrwi na kunu kwrwi, hinkhe hai khe se twi se kharu direct se hinkhe. Bono ang onek saka, onek kisu saka, nwng rang back khaina muchungkha hinkhe, ano je kunu je bwkha tongmani kok share khaidi, o bwrwi buini bahai khe rang manai. Hinkhe bo khe sao, ani o rang nana hinkhe ang o bwrwi bai kok sai tongna nangnai. Hinkhe bini amo to chaya kwlai bwle. Aboni ta. Nwng bahai khe nwng bo rang rohorkha hinkhe bo Ramkumar ni chaya hinkhe bo manjaknai, bwrwi ni chaya, bwsai ni chaya hinkhe bo Ramkumar borok manjaknai. Hinkhe bo omo hai kok ni saya, ang o bwrwi bai kok sai tongna nangnai, pura mane family hai khe tongna nangnai borok bai chwng, ang bwsai bai bo family hai khe tongna nangnai, bihik bai bo family hai khe tongna nangnai, pura nokni borok hai khe close khe tongna nangnai hinwi sao. Hinkhe amo bini amo to kok chaya kwlai bwle. Aro direct kok borok kwtham no chaya. Kwtham hinkhe borok nino bo chaya. Ang main, ang agi phano sajak, borok kwtham no chaya. Hinkhe yang Ramkumar do o rang no back khainani na bo, back khainani bo. Kwchang kok se kuno borok no se ulta sapuri tongo. Thur ni bui kok sai tongo, disturb khai tongo. O yang 15 ba hap thani. Hinkhe omo hai ta, borok chaya hinkhe tinjon hinwi no chaya tabuk. Yang bo. Hinkhe o Komla Kiron bo. O tam sanai ya Komla Kiron tei bihik Bina hamani. Borok rang ni bagwi no hai nini chwla no thokok tongo ta. Nini chwla bo tongthok hamya kha ba, aro khwio kwchak kha ta. Oro kwchak kha ta, bo khe. Hinkhe bo oro bahai ang khe do, bo sikla phone, do sikla phone, ang bai tong si tong relationship bo se tong khu, kasi kale kaham kwrwng se, mala lai ogoi tong tongo. Mala lai berai lai ogo tongo. Hinkhe bo bising se ano khok khogoi khe omo hai khe tongnani hinkhe. Abo nwng bo puila jora kisa uansuk nangmani, abo wngkha Bo puilani bihikno se yakarwi mano, bwsa khoroktham no yakarwi khibi mano khe, ta nwng to second ni hai de ba? Second ni no bo nono yakarnani tamo tongma haino ta. Karon kwbangma borok no tongo. Kwbang borok tongo do. Amo hai kaklai phano bihik hindi bwsai bai kaklai phano baksa bwsano yakar maya bo tongo. Bwsano phano maya khai tongo khe, je nini chwla bo wngkhe to Ram Kumar Debbarma bihikno yakar kha, bwsano sore jai khaiya. Hwnkhe nwng bo amo jaga kisa puila jorao bujina nangmani ta, he da? Ang oro to ani chali, ang onek bujok nai do, ani nokni borok to ani family joto ano bujok kha, hinkhe ang khe ba, mane je wngmani wngkha, ang tei se kiphilwi omo hai ani bwkhao buphuru omo hai uansugo ta. Je wngmani wngkha, ang nukhung khaisa chwnai do, nai nai gira nako bo bwtwi, omo hai ang, omo hai uansugo ta. Onek borok no ano bujok kha, bo bihik bwsa khoroktham no se yakarwi mano, hinkhe bo nono yakarnani bo kono ek second nangya hinwi. Hinkhe ang ophuru nijini nokni borokni kok khnayawi ang o lama hai wngwi thangkha ta o somoio. Abo ta chikonsa mistake no tabuk ta hinwi borokno wngkhui kwlangma mani ta hai de ba, tai tamo sasinai wng de wngwi thangkha. Haino, haino. Abo nwngbo siriti nini life no mai khaimani ya, nwngbo uansuk kana je o chwla tabuk le hada hamno hinwi hai da. Ngai phano chwla omo haino ani uansukmung khe. Hinkhe bini bai song bo bisingtwi no borok bini bai bo, bini bai song bo ano swkang muchungjaya ta. Mane yang bini je bini borok no bujok kha, bujok bo bini o borok bo busu bujok jani borok ya hinkhe. Omono. No, hwnkhe abo nwng je samano ang bujiya kaham kheno, nini last kuno paithak kok to tong? Ani last paithak hinkhe omono je tabuk Ram Kumar no je nugui tongkha hinkhe bono romnani naio ta. Rombui chwla bai bwrwi no rombui sasti khainai borok kwnwi no phiyok ya. Abo nini wngkuma ta, mane nwng tei bo bai nukhung to khaiya, hai phano je bini tongmung nukhung to, nukhung to tei khaiya ang. Mane je bini tongmung sitra tongmani no joto lukuno saiman rwi phunuknani khwnarwna muchungma ta na? Joto borokno lukurokno khwnarwna muchungo ta bini tongmung chamungno. Emne khe nini bo tabuk, Sagari. Bo tabuk bo ano bo yakarwi thangmano khe bo plus bo bwrwino bo yakarwi thangmano, bo bwrwi bo nukhung khaisa glak. O bwrwi bo bo bai nukhung khaisa ya. O bwrwi bo plus bo tai bo bwsa mak thamchi no se khibui thangmano chwrai chwrai 3 bosor 4 bosor no se yakarwi thangmano khe bo Ram Kumar no yakarnani bo kunu ek second nangla o bwrwi bo. Mane khe tani kok ni mote khe abo hai ta, je chwla se puilani bihik hindi bwsa khoroktham no yakarwi mankha tai second nwng tongmani nono bo yakarwi thangmano. Hingke bo, yakarwi thangmano. Bo tabuk je last ni bwrwi no bo tamo guarantee tong bo bai tongnani hai de ba? Hingke tei khaksa digi, tei khaksa digi je bo bai kharwi thangnai Bina Sangma hwnba bo nokni bwsai no bo yakarwi mano, bwsa khoroktham no bo yakarwi thangmano. Tabuk chwla bai tongnani tamo guarantee tong ba hai da? Haino ta. Bwskango borok khoroksa tei khoroksa no je nini bwsai Ram Kumar bo kaham ma khe, mane bini se alka bai kok sakhe hai de ba? Bo to thangjaknai ble. Hingke Bina Sangma bo bini tongmung sama hai khe to tei masa chwla bai kok sakhe bo bo thangjaknai. Bo bo thangjaknai. Bono kunu guarantee se kwrwi kha ta. Abono tabuk tam sanai bo tongmung hamya bai tongmung hamya no malaio hwnma ta. Tabuk Bina Sangma bo tongmung hamya no. Aboni swkang bo tin char jon chwla bai thangjak kha ba. Tongmung hamya no ta. Hingke yang chwla ni bo tongmung hamya. Bihik tongtwtwi se nwng phone si, bini phone si kainwi, sim bo char pasta, hingke bo tei borok no kaham da hinai ba. Aboni ta. Aro no wngkha kha ta. Tabuk je nini chwla Ram Kumar ni boyos khe bwswk wngkha na? Bini boyas wngkha na tabuk running choli khna ble bini 35 rok le wngkha na. Nini khe bwswk wngkha tabuk? 35 rok le wngkha. Ani khe 24 ya kha 5 wngnai. No, abo no khe chwng kubun rwgani ta nini abo tei video khai kwrwi wngkha bujikha? Do, amswng kok mwnai khe do.